Guys, I don't care what you think. I don't care what party you support, okay? But as a Malawian, I want you to know this. Playing politics with your staple food is very dangerous, okay? We are not supposed to be playing games with maize, our staple food. No. And the price of your staple food, there is no way it can be shifting 100% each year. That's not normal. Mu 2019 nkhani ndifandika apa ndifandika nkhani kuza ndi imene yabuka pabuka chipwirikiti kuna cha ku TikTok kuso ndi mwina ku Facebook kwabuka chipwirikiti chimene Nesta the black teacher iye ndithu ndi mphunzitsi ku dziko la China ndipo amayankhula amapereka ndithu maganizo avo analysis ma stories osiyana some kind of looks like sometimes so ngasenisi kwene ndi Malawian cameras. Anyway, he's just my big brother. Guys, yeyo anayankhula nkhani yokhudzana ndi staple food, chakudya cha muziko. Kuti guys, tisamasewere ndi staple food. Staple food ndi chakudya chimene dzikolo limadalira. Ngati ku Malawi kuli chimanga ndithu. Chimanga ufa nsima ndi imene ili staple food ya dziko la Malawi. Ndi iyeyo amapereka maganizo kuti na chakudya chimene anthu amadalira mu dzikolo sichiona kuti chisamasintha mitengo yayi koma chikhale ndithu chokhazikika komanso chikhale chotsika. Yes, ndi anthu akuti ayi apapaza makuti ineyo I personally namva anthu angapa ulenda ulankhani kuzana ndi 40 APM wapanga order chimanga ku Zambia. By the way, chamba kubaya chimanga chicha. So, chimanga cha chipa, alakwira alimi, makuti zambiri mbiri, alimi amfunika agulisa bagi limodzi 100,000 150, kena akagulisa fertilizer ndalama yakeyo, makuti dziko lokomera alimi. Tose salimi ya. Komabe, tikambe nkhani imene iyi kuti like nkhani ndiotani. So ine vana vandifanda kutsimikizirani kuti ine personally through experience, kudzama experience, sinapita ku dziko lolemera ndopeza kuti anthu kumwenda ndolankhana chakudya. Nope. Ku Malawi kuli mavuto onena kuti mavuto amayambira pa chakudya. Munthu amagwira ntchito 6 to 6 kuti angodya basi. Angopeza chakudya. Imagine niyo kuononga mphamvu zako zonse 6 to 6 iweyo kuti ungodya. And kudya kwake osatisolo kweni kwa KFC kudya yayi. Komena kubola. Koma kudya kwake kuti ungodya unokaya mbatata nsima yangaiwaso. You understand what I mean? So umene ndi ukapolo. So why chifukwa inuyo mwapanga mwadulitsa staple food. Anthu muganiza liti za investment, muganiza liti zopanga develop dziko, muganiza liti zomanga chinyumba chabwino, muganiza liti zopanga business yabwino, muganiza liti mukhani nthawi liti loganizaso. Chifukwa iwe 6 to 6 ngati ugwira ntchito kungogwira ntchito just for food kuti ungodya basi. How is that? Basi ungodya basi. Amene bati ngodya kwa lero lamwene. Really? Maiko onse amene alolemera nkhani yaphwanya simakhala vuto. Munthu simakhala busy kumada ndalo kumanendije sizimakhala mezi nkhani mezi simakhala vuto lero lonse. Ku Malawi kuli vuto la chakudya. Period. Ku Malawi kuli vuto la chakudya. To the point nthawi inayake 2019 kunazabwera kwa anthu imene sinthano ndi nkhani yoonadi. It's a reality, it happened. Zinachitikadi ku Malawi. Mu 2019, mchaka 2019 ena musana babe. Kunabwera kagulu ka anthu. Kunabwera kagulu ka anthu. Kamene kana auza Malawi kono zoti muzidya katatu. Muzidya katatu. Mpaka gulu kamene kana wina. Just fundo imene ikhai yoti muzidya katatu pa tsiku. Mpaka na wina. Isn't it funny? This is funny, guys. It's like ndizosekesa kumazomvetsa chisoni. How come munthu kungobwera muzidya katatu munthu kuinati? Komanso of all the promises manifestos onse amene analonjeza, right? Atakanika komano anthu imene anayikumbukira kwambiri ndodya katatu. Amene ayikumbukira fundo imene ayikumbukira anthu kwambiri ndodya katatu. Amatuza kuti zidya katatu. That means food is a problem.
amalawi silingapite patsogolo ngati chakudya chili chodola. Economics yako kuti sisosaka chanchanchanchan imene inkabwera ndachina chakwera. Guys, ndiyopoira. Let's just say true. Chakudya cha mudziko munthu usamagwire ntchito 6 to 6 kuti ungodya basi. Example ya imene ena amene mungaimvetsa kwambiri since pa John ndi pafupi pompa. Pa John ipa amene muli ku John, amene muli ku South Africa mundi khulupirira. Pa line umayima ndi bwana wako. Line itundu kamba apa ndi ya KFC. KFC. Iwe ka umathenera iwe ndiwe ka garden boy. Ka umatani. Kanchito even kanchito kusolongosoka. Koma unafuna kuti uje KFC uje KFC. That's South Africa. Why? Chifukwa iwa just system anayika kwanza kuti munhu asamagwira ntchito 6 to 6 kulazi ngodi angokanza kudya. Or even kandrama kako South Africa ukalandira. So kuti makhala kuti apa ndisungire basi ndingodya. Ku South Africa umakhala ndalama ijayo yoti ungathe kumamanga nyumbaso ku Malawi. Yeah, sitaona nyumba zambiri mbiri kuti titenge nyumba zambiri mbiri. Actually anwange ali ku South Africa namanga. Zinzoti even anakhala kuti ali ku Malawi sizinakatheka. Yes, to be honest, sizinakatheka kuti amange. Chifukwa chinena kuti akuluakulu mavuto wa tisamakhale stuck. Ife yo problem yoyambira tikupanga stuck pachakudya pokha basi. Pachakudya kungupanga stuck paphwanya basi. That's why ena akapita ku South Africa ena akangotuluka akapita dziko ena akapita kuno wayo akangona kuti akudya kungopanga feel kuti akudya bwino basi amakhala ngati basi mavuto wose ati. Yes, ngasi mavuto amene nawo kumanda amenewo. Amavuto kwambiri kuti azingodya basi. That's why the people are stuck. Ena apanga stuck maiko ena. Chifukwa ufuna akudya bwino basi. Pamene kwanthu amene maiko amene amadya bwino samaganiza kuti basi azingoganiza kudya zokhazo. Famba zoti achakudya is just ndi mission accomplished. Mission anabanga if level amene anafika kale. Nkhani imene imakhala ndiyo kuganiza kuti apa ndipange bwanji. Ndiyambise business yanga bwanji. Ndipange chani. Kuti ukuwa kuyambire pati pamene papo. So dziko ngati dziko actually aliyense amene akunena kuti ayi chakuchimanga chidule kuti titayitire miliyoni simagwira kulako. Think mina simunatulukeko kupita maiko ena nkokuona kuti zikuenda bwanji. Koma guys, please phwanya ikuyenera kukhala yochipa. Phwanya ikuyenera kukhala affordable. Almost not only chimanga choka. Now kumbala my basic needs. Na zinthu zimene zinzapa umoyo zimene munthu amene uri azigwisa ntchito. Zikhale zochipa. Zikhale zochipa. Sugar, mafuta, chani zonsezo zikhale zotsika ndithu. Kuti amalawi akamfuna kubabanga maplan kumaganiza kumatana aziganiza zinthu zamtsogolo. Aziganiza zinthu zotukuka. Munthu ukhala bwanji even ndi nthawi yoganiza zotukuka pamene iweyo chakudya kulibe. Ungoganiza kudya basi. Chifukwa chakudya chokulibe. So I'm fully supporting. In any tool I agree 150%. Gwiza ndi next the black teacher. Pena makamba zola akulu. Musasewere ndi staple food. Staple food ikuyenera kukhala affordable. Ikuyenera kukhala bwino. Anthu akuyenera kumadya bwino. Pantengo ochipa, otsika ndithu. Tikakhala zinthu zoganiza tiziganiza nzina. Zoti dziko lathu litukuke. Imagine kungodzuka basi. Wadzuka mamawa, chakudya basi. Like mzaka ndikumapita. So I am supporting it, guys. Chakudya chitsike. Mabhizinesi needs atsike tiganize zina. Tiziganize kugula magari moto, njengaza moto, zotani kupanga mashopu, tiziganize imenezo. Samaganize basi kudya basi. Kudya kuzikhala zoti phwanya ilipo. Ndrama yoje tizikhala kugula zinthu zoti zambiri zokuhwana bwino.
So I think amene mwandimvetsetsa bwino, amene simwandimvetsetsa ndoti ndino achakwera omati sisosa basi ali economy ina kainachoka kuti kamene akuti kugwisa thumba limodzi kwagula fertilizer ukatero chimanga chifike pakala ino guys pakala 100,000 ena sale around 100,000 guys, thank you so much Malawian cameras.